Ma tā upu e se furuiva, o le anga ina o le sāvali e tāvita, ma le taua na tupu ai. Ua mawai ia mea, o na oti ai leo na asale tupu o le whanaunga āmoni, o na solo aia ne ai leo lo nā tali e whai matupu. O na whapea ne ai leo tāvita, o te angalele iatu ia anuni le atali o na asa, a wana angalele i mailo na tamai a te au. O na awina atu waile ta vita o le sāvali e whamatala loto ia te ia o nolo na tamaa. Wo atu au na ta vita i le nu o le whanaunga āmoni a anuni e whamatala loto ia te ia. A wofa iatu o li o le whanaunga āmoni a anuni. Whāte o e ea, uawa mai ta vita i lo tamaa. Ina wawina mai ni se whamatala loto ia te oe. Wale o mai ea na au na ia te oe ilo ma whao matia ma nganga i le nuu. O na pupua i lea o anuni au na tavita o ia tafia latou ava. Mana sesele ese o latou ofu totonu. E pa watu i o latou Nofoaiga. O na au ese atu le e ia te i latou. Wo atu nisi mata watu ia tavita o mea na whaia i nā tangata. O na wina atu aile e ia nisi e whaafeta ia te i latou. A wawa matu a te lele mao ia tangata. O whai atu fo i le tupu. Ia utou no nofo ia riko se ia tutupu a autou ava. O na utou fo i mai ai lea. Ua iloa ele whanaunga āmoni wa ino sia i latou e tavita. O na avatua i le anuni ma le whanaunga āmoni o tāleni a rio tasi le afe. E wha o loa tawaina mo i latou o ka riota ma au e e solo whanua. Mai me sopo tāmia. Ma suria ma aka ma sopa. Wa latou wha o loa tawaina mo i latou o ka riota e tolu se fulu afe ma afe lua. Ma le tupo ma aka mo na tangata. Na latou o mai ma tola wapi luma o me tepa. Wa whaaputupoto mai fo i le whanaunga āmoni na i o latou a ai. Wo mai e taua i le taua. Wo whaalongo i ta vita o na awina atu wai lea o yo apo ma au uma o e fita. Wo atu le whanaunga āmoni o tofi le taua le whaitoto o le a ai. A o tupu na o mai. Wano nofo ese i latou i le vao. Wailoa yo apo wo whaasanga mai le taua ia te ia i luma matua. Ona filifili le ia nisi tau le lea uma o Israelu. Wo ia tofia fo i latou, ia whaafesa ngai masuria. Ao e na totoe o le nuu, na ia tuina atu i le pule a pisailo na uso. Ma wala atu whaasanga tau i le whanaunga āmoni. Na whai atua i le oia. A whai e malo mai suria ia te au. Una efeso soani mai eile ia te au. Ai a whai e malo mai le whanaunga āmoni ia te oe. Una efeso soani atu aile ia te oe. Ia e whaamalosi. Ma ia whaamalolosi i tātou ono lo tātou nuu. Ma a aia lo tātou watua. A ia whaia Jehova le mea fina ngalo ia i oia. Ona whaalatala tātou leo yo apo matangata sa ia te ia subia. E taua ile taua. Na latou sosola atu waile yo na luma. O vavai atu le whanaunga āmoni wa sosola subia. Na latou sosola fo ile ai luma o apisailo na uso. Ma o atu ile a ai. Na alu atu waile yo apo Yerusalema. Ua iloa e subia ua fasia i latou e Israelu. Ona latou tu savali ai lea. Ona latou whaala ei au mai lea. O subia saitala atu o le vaitafe. O so paka fo'i o le na pule i au ata tesa. O mua ia te i latou. Bota ua mai ia ta vita. Ona whapotopoto ina le i o Israelu uma. O ia sopo i atu i o bitana. O atu ia te i latou. O ia tofi fo'i le taua ia te i latou. Ua tofi e ta vita le taua e whaasanga atu ia subia. Ona latou taua i lea maia. Aua sola subia i lumo Israelu. Ua whaasia e ta vita o subia. E fitu afe o tangata. Na tau i kariota. Ma aue sa vavali e whaase fulu afe.
ua fasi o tia fo'i sopaka o le na pulei au. Ua iloe au na a tatesa ua fasia i latou ilu mo Israelu. Ona latou fa'aleleia i lea ia tavita. Ma latou no fopolonga ia te ia. Ona le toe mawhai i lea e suavia, ona fesoasoani i le whanaunga a moni.